Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV. Eh ben oui, aujourd'hui nou lé la. Ouais, ouais, moin mi lé la. Ouais, ouais, Néla osi lé la, hein, mé Néla lot koté laba, i atann amoin parske mi lé ankor sur la rout. É kom tou lé jeudi matin, eh ben, mi pran mon loto, mi arèt in instan, Leader Price, Saint-André, mi sa fé lé kours, mi di bonjour le charcutier à l'intérieur, parske in kamarad amoin osi. Donk, du kou, i fé ke mi lé toultan an rotar parske banna fine arivé laò é moin, mi lé ankor dan le shemin. Oui, oui, banna, sé Nounours, parske zot i koné Nounours. Nounours avèk sa barbishèt konmsa la, hein. Ouais, ouais, Nounours le chinois, hein, ben, et aujourd'hui, c'est la cuisine de Nounours, saison 3. Oui, sé la troizièm foi ke li vien. Parske nou kont isi, parske a shak foi kan Nounours i vien fé kui manzé, ben, moin, mi pran 1 kilo. Oui, parske ou na bo dir ali konmsa, fé in pla, Nounours, ou dé gran maksimom, li fé in pakè. La, zordi, li la di konmsa, li sa fé dé zankar, dé zankar shinoi. Donk, mi koné pa tro. I paré ke na du poulé, na du poison, na dé zèf, na in pakè de truk. Eh ben, mi pèrd pa le tan, hein, mi mont, hein, pi nou va bien voir laò kosa Nounours i sa fé, parske Nounours i di ali 10 èr, randévou, dopi 9 èr li fine arivé, hein. La Néla fine apèl amoin, di amoin, oui, kalbas, dépès aou, parske banna fine arivé, aou ankor dan le shemin. Mi mont vit. Lé bon ? Alé, a tout de suite apré. Bonjour Néla. Bonjour Jean-Claude, koman i lé ? Lé la. Apré, apèl amoin Jean-Claude, zordi talèr, apèl amoin Jean-Claude, tout larivé la, apèl amoin Jean-Claude. Bon, alé, dakor. Bon, on diré ou fine adopté se non-la. Alé, koman i lé Jean-Claude ? Hein, kisa na mal a la gorz, hein, moin, hein ? Akoz ben, tout le monde. Konmsa ? Eh ben, la grip la gagné, ben, voilà. Sé la sézon, la. Ah bon ? Ben, tout dimoun pé gagn la grip. Ah, moin pé gagné, moin. Ouais. Ben, sa pa tardé. Ah bon ? Sa pa tardé. Ben, mi frékant pa out koté, mi rès pa koté ou, sinon rès pa koté moin, mi lé kontazièz. Ah, ben. Par kont, néna in moun zordi, lé la. Hein ? Oui. Alor, sé ki se mésyé-la ? Alor, sé mésyé Nounours ke tout le monde i vé voir a la télé, ke tout le monde la anvi de voir kosa li sa kuiziné zordi. É kom dabitid, eh bien, mésyé Nounours i kuizine in pakè, in tako pla. Ah bon ? Oui. Ah, li sa kuiziné, mé ah, ou non, parske on diré ou na la min dan la posh zordi. Ben, le problèm, ou fé pa rien, alor ? Non, le problèm, sé ke avèk mésyé Nounours, sé pa kom avèk la kuizine de tout le monde, hein. Ah. Mésyé Nounours, ali la, ou di ali, ou vien prépar sa pou li, li di aou non, bouz pa. Ah. Lès son afèr la mèm, ali, tchap, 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 fini, trap, i larg dan marmit, fini èk sa, ali. Ah, ben bon, alé voir ali alor. Alé, ékout, oui, hein. Bonjour, Nounours, koman i lé ? Bonjour, koman sa va ? Sa va bien ? Sa va ? Alor, out barbishèt la, i fé furèr la télé. Ah bon ? Tout le monde i parl ke de sa. Ah, sé bien, sé bien, sé bien, sé bien. Sa vréman, bann Shinoi de Chine laba, dan bann ti kanpagn, ouais, banna la touzour port la barbishèt konmsa, hein. Ah oui, sa. Voilà, hein. É lé vot dopi konbien d'tan pou koupé ? Ah, moin, i fé, oh, i fé omoin 10 an, sa, hein. 10 an, sa, la ? Sinon, mi tay, hein, parske sinon, té fine ariv la. Ah, bon. Sinon, ah oui. Ah, oui, dakor. Sinon. An tou ka, bienvenu zordi. Mèrsi. Hein, é alor, zordi, kosa sa fé pou nou, la ? Alor, sa fé dé troi ti dérivé, touzour la kuizine shinoiz, konmsa, ouais, lé zan, pli fasil pou zot. In ti pé difisil osi, mé, alor, sa fé in pé nem, nem a la kantonèz. Ouais. Dé mine, mine frèsh. Mine frèsh. Voilà, hein. Sétadir ke ou sa fabrik mine ou mèm, voilà, ou la ? Moin mèm, voilà. Ah, hein ? Bon, alor. Lé fasil kom tou. Hein. Épi lé zan i voi, é la, épi hop. Épi hop, ouais, ouais, kom si té fasil pou li. Ben, pou li, oui, pou nou, non. Pou li, fasil. Apré, nou sa fé in pé, koman dir sa, dé ti désèr, dé ti désèr a la shinoiz, a baz de létshi. Hein, hein. Ah bon. Apré, nou va fé dé ti fritir. Nou va fé dé flit de poison, par égzanp. Ouais, ouais. Sé in zanr de poison dan in pat galèt de ri, anroulé. Nou va fé osi poulé, poulé a baz de shanpignon, brézé o shanpignon, par égzanp. É tousa, kom dabitid, voilà, é kom dabitid, ou koné, avèk moin, hein, an kour de shemin, néna dot pla i débark, tout sa i sort, é... Ah, i réinvant dot pla an kour de shemin. Voilà, parske, ah, mésyé Nounours, sa, tout sak néna su la tab, bin, kan li voi tout la, bin, li fé, voilà, li fé son film avèk sa, a partir de la, li pran sa, li mèt laba, si la rès sa, li trap, li gaspiy pa rien. Non, non, non. Gaspiy pa rien. Moin, mi zèt pa rien, in. I zèt pa rien, in. Lé bon, alor. Mèm la kok dé zèf, mi rékipèr. La kok dé zèf, ou rékipèr. É kosa ou fé avèk la kok dé zèf ? Bin, mi fé bouyi ali avèk in bak dolo pou lav mon vès. Ah, pou lav out vès avèk ? Blanshi, voilà. Pou blanshi. Sé vré ? Oui, oui. I fé blanshi linz, la kok dé zèf. Mé sa, i san lo kri, sa, apré. Ah non, mé oui, ou lav ali apré. Avèk dolo sho ? Oui, dan in marmit, ou mèt in marmit o fé. In ? Alor, ou pran in marmit, ou mèt dolo, ou pran out linz blan, ou mèt dedan. Kok dé zèf, in ti pé la sann de boi la. In ti pé la sann de boi, ou lès ali. Voilà. Ah bon ? Oui. Eh bin. Eh bin. Mé azot la, talèr, sa va bon api. I a pa mèt sa dan la kok dé zèf, in ? Ah, ou donn in moun pou in blanshisèz, blanshi out linz. Oui, oui, oui. Eh, di pa lo non, di pa lo non, in. Ah, oui. Di pa lo non, in. Non, mé la rann ali son tablié. Sirtou, sé lo bann tash, mi konpran pa. Bin, doi ti vin tashé tèlman, va rod in pé la kok dé zèf, alor. Bon, na ramas la kok dé zèf, na mèt lo linz dedan. Parske zordi, dé zèf, sa fé avèk koi, la ? Sé koi sa ou itiliz la ? Sa fé pou fé lé pat. Fé lé pat, in. Lé mine, la, lé mine shinoi. Lé mine shinoi. Sé la ousa i komans avèk sa zordi, la, in. Voilà, nou va fé in pé wantan, in pé sèy kao. Ah, mé konbien pla néna zordi la, donk ? Bin, nou va voir an fonksion koman lo trin i dépol. Ou na bo dir, mésyé Nounours, fé dé pla, troi pla, li gingn pa. Domann pa li sa, lé inposib. Kan arivé se matin, di amoin zordi sé prèsk 25 pla. In. 25 pla. Ah, si, avèk... Na konté talèr. Posib, ouais, posib. In, mé néna la koi, sé bon, isi pou mèt 25 pla dedan. Non, la fèy banane. La fèy banane. Oui, la fèy banane, si la pa asé, nou mèt dedan. Bin. In, fé koman bann kréol i manz tang dedan, la, in. Mèt in gran fèy banane, i mèt tout dedan. Bin, poukoi pa ? Bin oui. Apré, nou mèt tout lé ti trik dési. Si apré asé bol, nou mèt dan fèy banane. Lé bon, alor. Bon, bin, nou komans alor, in. Ou sa komans par koi, la ? Alor, nou prépar lé... Parske la, mi voi ke ou néna, dan in marmit, ou la mèt de la farine, in ? Oui, normalman, nou mèt in tab a patisri. Oui. Mé kom pou pa ke i débord partou, nou mèt dan in marmit. Voilà, in. Donk, 1 kilo de farine, ouais, sis zèf. Sis zèf, in ? Sis zèf. Ok. Donk la rosèt lé présiz, alor, in, 1 kilo de farine pou sis zèf, in. Ouais. In ti pinsé sa, poud maniok. Poud maniok dedan ? Farine. Voilà, in. La, ou frot lé zèf. Avèk lo poud maniok o dépar. Voilà. Nou mélanz ali a mezir, koi, in. Ah, in. I sèl pa, rien sa, in ? Non. Pou lé natirèl, parske apré, kan lé salé, la, kan lé sèlé, néna in ti gou, koi. Ah, ouais, in. Parske nou, nou na labitid, kan nou fé dé mine, ashté dé mine déza fabriké. Oui. In ? É bin la, sé ou ki fabrik. Lé pa mové osi, mé la, fré lé, ah oui, fré lé méyèr. Top, la. Non, non. In. É donk sa, sé lo pla de rézistans zordi, lo pla prinsipal ? Bin, nora pa mal de ti dérivé dedan. Ah, ouais. Ouais. Ma fé, koman sa i apèl sa ? I apèl sa in kouronn, in kouronn de mine a la kantonèz. Ah bon, kouronn de mine a la kantonèz, alor. Apré, nou va fé in ti soté a koté. Ah, ah. Voilà. Apré, nou fé in ti, kom in zanr de bouyon. Bouyon. In bouyon. Voilà. In, kom in soup shinoiz, sa ? Voilà, voilà. In potaz solman, in. Ouais, ouais. Ou rajout in ti pé dolo dedan. Ah, pa bonpé, alor, in. Non, pa bonpé. Ah oui, parske sinon, lé tro mou, koi. Tro mou. É dolo, ou rajout ti pé, ti pé, in. Fur é a mezir, fur é a mezir, ouais. Fur é a mezir, in. Konmsa. Si ou mèt tro, apré, ou gingn pa ratrapé. Si lé tro tann, tro mou. Tandis ke i mank, ou azout, voilà. La, ou la lès la pat repozé in ti pé, la, in, pandan 10 minit a pé pré, la, in. In ? La, pou parfim ali avèk in ti rès de farine, in. Ouais, ouais. Ou la remèt in ti pé la farine, in ti pé dési, in ti pé solman, in. Ouais. Voilà. Mintnan, mi artourn a lanvèr. Donk, li lé bon koté, la. Ouais, ouais. Mi invèrs mintnan. Mi retourn lot koté. Ah, dakor, alor. É vis vèrsa, pandan 10, 15 minit, konmsa. Pandan 10, 15 minit konmsa ? Konm sé a la min. Si ou néna in mashine, la mashine, i, sa alé, mé konm nou lé a la min. Sé nou ki, ouais. Konpran ? Kisa lé sa ankor ? Son ti bèt. Marsh, ah, bon, OK, ou néna in ti bèt zordi ? Bin, la pi lo gran. Lo gran, sa fé Walès laba ? Madagascar ? Walès pou modèl, mèrsi. Walès pou modèl Madagascar, alor. Bin. Mé bon, alor. Bienvenue. Mèrsi. Mont in kou lo ti modèl la. Ouais. Regard son ti modèl. Bien, tout mon matériel. La donn atout. Ouais. Sa osi. Hein ? Ah, na son pèrsh tout. Ah, Calix lé ékipé. Agard sa. Oh. Alé isi. Hein ? Tout domoun sa ariv isi, mé non, li lé an mod selfie, li. Ah, la. Ah ouais. É sa, i va pasé si la rout. Ah. Ouais. Fé atansion kan i bransh, i sof, hein. Sof vit, hein. I sof ? Fout fé dan la kaz, fé atansion. Ah bon, ah ouais, si la mèt de fé, pou la start. Ah. L'asirans, la, ti... Ah bon. Ah, ben bon, alor. Bon, mé i prézant pa ou, ou koné domoun. Mi kroi mi koné, la santé, lé bèl. Hein. Mèrsi. É François, ou koné ? Sé vré, François. Koman i lé ? Sa va ? É Nounours, lot koté laba, bon. Apré, nou la gard, li lé o téléfone, ben. Lé bon. Hein. Jean-Claude, ou di amoin, ou la bezoin savon natirèl pou out figir. Pou la, mon figir ? Mé figir, li lé la, hein. Laba, ton, eh, ma pa di li lé la, moin. La, moin la figir. Alor, ben, eh, ou lav sa, mèm out kor. É bouton, i lèv pa sho. Sa, sé savon noir, hein ? Ouais. É si ou la bezoin fé Nivea avèk la, ou mouy ali, ou pas in ti pé konmsa, ou pas si out zanm. É mèt Nivea. Ben, Madagascar, ben, Calix, Calix lé retourn Madagascar, la amenn sa pou nou la. La, ou pas in pé la flam. Ouais. Hein. Alor, poukoi i fé sa ? Poukoi i fé sa ? Mèrsi. Mé atann, ou di amoin. Ou koné pa moin. Mèrsi. Ah, ou lé shinoi. Sa, lé pa la min, le kri, le kri. Ah, ou sa, ou madam, le kri, ben. Voilà. Ah, sa, sé pou anlèv le kri, alor ? Pou anlèv le kri dé zèf. Le kri dé zèf. Hein ? É la, i di osi pa li la, la, sé le fèt de mèt ali a la flam konmsa la ? Sa, sé kuizine otantik, sa, hein, sé... É talèr, ou la di amoin konmsa, défoi, dedan, ou pé mèt in ti pé levure, mé kan la poin levure, ah, non, voilà. Kan la poin levure, lontan, lo de sann. Lo de sann, hein, i pran la sann, i mélanz avèk de lo, épi i fé bouyi ali. Voilà. Fé bouyi ali. Ou lès infizé pandan 3, 4 zour. 3, 4 zour. Voilà. Apré, li vien in ti koulèr konmsa. Apré, la, ou mèt lé zèf, ou mèt la farine, in ti pé poud maniok, é la doz de sa. Apré, ou pétri konm nou la fé la. Ah ouais, de lo avèk la sann, alor, hein ? Lo de sann, voilà. Ouais, ouais, ouais. Sa, sé le, koman dir sa ? Tradision, voilà. Tradision shinoi, hein ? Ouais, ouais. Alor, ouais, la, ou pé dir, mé le kri, le kri, la. Mé ni la, zordi, néna in problèm, ouais. Tout la zourné, out min dan posh, té. Zordi, ou lé vréman aspèrkui, ouais. Ben, mi noré pa émé èt aspèrkui, mé avèk mésyé Nounours, ou lé oblizé èt aspèrkui. Ah bon ? Sé ke li obliz aou èt aspèrkui. Ah bon ? Ben oui, parske... É ou lé pa in pé fré, ou, zordi, out min dan posh tout la zourné, la ? Ben, ou vé mi mèt mon min. Ben, ou la pa dan posh, alor ? La poin. Ah, dakor, alor. Eh, mi sa donn in pé kaméra pou tenir, omoin, konmsa, ou va mèt in... Atann, mi gard si out figir lé bien zordi. Ah, figir lé bon, ou pé filmé. Ah bon ? Oui. Ma filmé, figir lé bon. Lé bon, alor. Néna in roulo patisri isi. Mé i fé pa patisri. La poin isi. Ou lé pa roulo patisri. I pa pran sa ? I batay pa isi. I pa roul avèk sa ? Ah, ou. Eh, Maurice, laba, koman néna, banna i apèl sa, zot ? Koi ? Baba Rose Galé. Belna, Belna. Belna, hein, lé parèy, hein ? Ou pa Belna, lé la ? Non, la poin, parske sa, la, lo zom i gingn bèz, moin, avèk sa. Néna Belna. Tout néna, lé la kaz, lé pa isi. Bon. Patisri, fé lot koté. Ah bon ? Ben, la poin lo four isi. Hein ? Sé in morso de pin, sa, non ? Pou fé lé, koman sa ? Ah, dakor. Ah, li la fouy la tab dirèkteman. Alé, in koson, sa paté. Ah, moin, mi té kroi sa la pat pou fé paté, moin. Ah, bon. Donk, sé pa sa. É la, li amenn son tib galva, Calix, hein, ou la vi sa ? Galva, galva, li oi sa, li lé kontan, li. Ben. Ben. Konm koi, isi, apré, la fin. Non, li demann amoin lo roulo, mé la poin. Donk, du kou, li itiliz son, koman i apèl sa, ou souf dedan, dan lo fèr ? In souflé, non ? In souflé. Sé trè artizanal, alor. Oui, oui, tout lé... Moin, j'aime pas trop la machine, les machines, oui, voilà. Donc, É, ah, ou mèt aou Madagascar, ba, pa problèm, fé ke manzé, ou. Ah oui, ah bah oui. Hein ? Kas pa la tèt, rod pa gro matérièl, hein, sa néna sou la min, i fé avèk. Koman i fé pou transhé sa, pou fé dé mine ? Pou fé dé mine, kan la poin mashine ? Hein. Mé ke pa moin. Pa avèk kouto, pa avèk fourshèt, mé avèk koi ? Si, avèk in koupré, mé koman ? Avèk in koupré. In koupré ? Hein. Ben, mi koné pa, moin. Koman i fé ? Ah, ou sa gard anou ? Ou roul. Ou roul. Dakor ? Oui. I fo tir ali délikatman, konm i di. Ouais. Bon ? Ouais. Sa va la, lé fine la. Ah, mi oi, mi oi, moin, ben. Ou transh. Ah bon. É sa, sé pa in mine. Voilà. Voilà lé mine de Nounours. Anfin, rofé. Voilà. Voilà lé mine de Nounours. Lé fré. Sé tradisionèl, hein. An tou ka, lé fré, hein. Eh ben. Lé pa konpliké, Philippine, alor ? Bin, pa ditou. Hein ? Anou, pou kas la tèt, nou kroi i fo laparèy, i fo la mashine, mèt dedan, gard la. Si, ou la poin mashine. Mintnan, nou na. Oui. Mintnan, nou na dé mashine i fé sa osi, mé si ou la poin mashine. Mé lé pratik osi konmsa. Oui. Oui. Ah ouais. É voilà. Voilà. Lé mine frèsh. Lé mine frèsh. Voilà. Voilà. Dakor ? Oui, mé sé poukoi ? Poukoi pa ? Hein, kèl idé ? Ah, moin osi, mi kroiyé sété bann lénik nétoiyé. Ti balé nik, lontan, i di, ou trap ti balé nik pou balèy gazon, ou balèy atèr, mé la, nou va pasé koi ? Bin, pou balèy marmit. Oui, si sa, i fé pa la mous a razé avèk pou razé. Bin, mé in bléro, mé in bléro pou zéan, hein. Sé pou nétoiyé la, konmsa, madam. Alé. La ou la, out karay konmsa la. Ah. Sa sé in trik shinoi, hein. Shinoi, sa, alor. Bin, la fé sa la, parske lo karay té gingn pa lévé. Ouais, parske voilà, parske sé sélé dan lo béton la. Ouais, ouais. Navé dé gro karay sélé. Li di, mèt de nos réserves de Konm in ti balé nik, hein, machin. Ouais, ti balé nik. Ouais. É nétoy prop, hein, regard. Ouais. In instan, tchap, tchap, fini. On di, di amoin, in karay, fo zamé lavé avèk savon ? Ah non, parske lo gou apré i rès, hein. Apré, lo gou savon i rès dan lo karay ? Ah bon ? Mové gou, ah non, sa, sé pa... Ah ouais. Mé la, lo pat fine bien avansé, la. Oui. Lo pat, tout mine, la. Oui, oui, oui. Zordi, sé in zour èksépsionèl parske nou va retrouv se zour-la solman dan 250 an pli tar. Hein ? Si nou revien mèm èr, mèm épok, pétèt ke nou sra ankor la, hein ? É parske ou koné, Shinoi i viv vié sa, hein ? Hein ? Shinoi i viv vié sa. Hein ? É zordi, lé èksépsionèl parske zordi, mi sa mèt amoin in afèr. Té, mé i voi pa rien de la line. Lé noir. Ah, mé la ou sa va drag léklips la line. Sa drag léklips la line. Hein ? I voi pa rien dedan. Ou sa fé in shanson ki sa di, le soleil a rendez-vous avec la lune. Et la lune, elle est pas là, et le soleil attend. Charles Trenet. Voilà. Ah. É donk zordi sé léklips. Donk sé pou sa ke Aline la amenn anou dé linèt konmsa. É donk in instan, la lé 11h30. Bin, donk, vèr midi, nou komans rogardé, hein. Lé bon, alor. Ansuit, nou va voir lekèl lé méyèr, si èske la tantasion de rogardé le solèy dèrièr la line, ou sinon, Nounours dèrièr sé fono. Nou va voir talèr. Lé bon, hein, ou vé pa éséyé ? Hein ? Ah, à mon avis, i va au mieux, hein, ke moin. Sof ki fé noir, mi préfèr la limièr, moin. Ah, en tout cas, aujourd'hui, c'est l'éclipse de lune ou bien l'éclipse de soleil ? L'éclipse de lune, hein ? Et donc là, nou sa èt dans ce qu'on appelle l'alignement des planètes. Donk, fo fé in vé, non ? Bin, ke Kanal Austral i kontinié a bien égzisté, a kontinié, i kontinié a valoriz la kuizine, kontinié a valoriz la kiltir, la mizik rényonèz, é ke Kanal Austral i rès touzour prosh dé Rényoné. É la kuizine shinoiz. Mi koné néna dot télé osi i fé se travay-la. É la kuizine shinoiz de nou. Moin, mi di, félisit lékip de Kanal Austral, Niela, Jean-Claude, é ke sèt télé i kontinié a réyoné a La Rényon é dan loséan Indien. In ti koukou o solèy é la line, alor. Mé bon, koman i di ? Le soleil a rendez-vous avec la lune. Et la lune n'est pas là, et le soleil attend. Eh, zot la pa ékout Mésyé Nounours. Kosa Mésyé Nounours la di ? Li té pou kozé, zot, kan zot té pou kozé. Kosa la di Mésyé Nounours ? La kuizine. É la kuizine de Nounours. É la kuizine de Nounours. Alor, fo pa oublié. Voilà. É la kuizine de Nounours i fé pa dan fénoir. Hein ? Parske i fo i voi klèr pou k'i fé sa. É ou la pran in pé dolo si lo fé i bril, la. Mi va Ou va y alé, ou la, alor ? Di dolo i bril pa. Dolo i bril pa. Nou di, i risk de brilé si nou mèt pa linèt pou rogard la line talèr, hein ? Mé bon. La, avèk lé pat, la, la mèm pat, la. Oui. I fé koi ? Mèm pat. Troi variété de resèt de pla. Mé normalman, avèk in baz de mine, nou fé la pat. Avèk sa, i égzis dé santèn é dé santèn. Ah ouais. Donk, i trouv pa lo bout. Alor. É donk la, sèt foi-si, sé koi, la ? Dé po de, sa sé dé po pou wantan. Dé po de wantan, pou wantan. Oui. É la, sa fé dé po pou soy kao. I apèl soy kao an shinoi. Soy kao ? Ouais, soy kao. Soy kao. Sé in zanr de raviol, in raviol a la shinoiz. Ouais. Konm dé ravioli. Voilà, une autre version. Une autre version, hein ? Ok, hein ? É kan ou trouv in Italien in zour an vil, la, di pa li, Rod pa dispit avèk li pou lorizine dé pat, in. Ah, sinon, sa gingn lo kou. Dakor. Bann Italien i di konmsa, lé pat, sé zot la invanté, lé vré sa ? Oui, oui, sé Marco Polo, bin, sa an Chine, mèm laba. Ah ouais. Ah ouais. Non, non, non. Non, non, sé vré. Ou savé ke Marco Polo, bin, sé an Chine la amenn sa an Italie ? Mi koné pa sa, moin, Marco Polo. Sèl zafèr Marco Polo la pa gagné, sé, ou koné la poud noir la. La poud a kanon, ou koné, i fé pétar, ou koné la. Ah, ouais, ouais. Sa, Shinoi la di, non, non, alé trap in bak laba, momon, ta, kan la arivé, sé fine paré. Lo sèl zafèr la pa monté. Mintnan, li té vé aprann tout lé pat, é koman i fé lo zink, lo fèr, lor, larzan, lé rod, bijou, tout. Tout. Koman i fabrik in tantine, koman, tout sa, ou vé, té amont ali. Tantine. Bin oui. In tantine, oubien tantine, marmit sa, non ? In tantine. In tantine, pa marmit sa ? Marmit, sé in, oubien sé in ti tant, sé in fason de kozé. In zoubik, pétèt port si lo do, non ? Pétèt in ti zoubik, konm tantine si lo do, non ? Ah, oui, in zour, in, oui, kas pa lé klèr. Konm in Italien la, poz la késtion, ou va voir. Bin, pran in pé lé kat, omoin. Ah bon ? Parske sa, ah oui, sa, na pa, oui. Ah bon ? Oui. Mé la, bin oui, sé, oui, non, sé pa sa, sé... Bon, mé in kamarad i apèl Damiano. Ou koné Damiano ? Hein ? Bin, la proshèn foi, bon, demann ali, sa, li parti vol lé pat la, la. Bin, i a oto son li box pa, ouais. Ouais, Damien, sé in kamarad, hein ? Ba, atann, si ou vien kontredi ali la, li pèrd kamarad, hein. Si ou fé pèrd ali son rosèt, li la volé la, oui. Batay pou li. La, moin, mi prépar lé mine, non ? Lo lé la mèm, la, non ? Bin, donk, ou la trap ali, ou la mèt dan dolo sho. Dan dolo sho, oui. Voilà. Li bouy, in, fo li bouy, in, parske sinon li kol. Ah ouais. I fo dolo ki bouy déza, in. Li pa bezoin la fé mèt la min dedan, in. Mé sa lé sho, sa. Lé sho. Ah bon ? Non, lé pa sho, ou mèt épi an shèr, sa, lé an galé. Non, mé i fo tèsté pou voir. Hein ? Ouais, pou voir si lé kui, pa kui. Ah bon ? Alé, nou la vi koman li mèt son min la. Ah, moin, mi fé pa sa, in. Oui, bin, mé zot i koné, zot i sof lo sab. Zot i sof lo sab, zot i boir zot dé min dedan toultan. Hein ? Bin, kan mèm la min lé dir. É voilà. Lé zoli, in ? Oui. La, fo mèt dan in ti bin dolo froid. Ah. Dolo froid de lot koté, alor. Ou pas du chaud au froid. Sinon, li lé tro kui apré. Ah, li kui tro. Ou arèt la kuison, in. Ah, non. Ou pé gouté, in, ou pé gouté. Marco Polo lavé rézon, mon bon rosèt. Oui, non. Ah, Marco Polo i apèl sa, in ? Ou vé fé batay in Italien ? Ékout. Non, mé li déza atèr. La pêche était tombée, glisse. Tonbé. Bon, ma gouté osi, alor. La, ou sa mèt in pé dolo dan in karay, ou sa fé in bouyon. Bouyon. In bouyon. Fo touzour in ti bouyon, in ti bouyon lé zèf, konm nou fé toultan. Hein ? Calix la trouv in zoué ? Bin. In nouvo zoué. Ah, i amiz ali avèk nou. Ah, bin. Mé sa, eh, konm i ariv avèk mon pèr, sa. Hein. La, in landroi pou filmé. Ah, si, dan pié d'boi. La mèm landroi ou la trouvé pou filmé. Mé lé pli gran, konm sov-souri. Moin, sov-souri, alé la. Bin. La sov-souri osi, la. Ah. Sa, sé de luil, sa, hein ? In karay de luil dedan, hein ? Alor, sa, sé lé shit. É la, sé koi, sa ? Sa, sé lé shit de po de wonton, la. É dabitid, lé zan i zèt. É la, ou fé frit ali, ou mèt dan in ti pla. Soi ou fé in ti sos èg-dou a koté, ou pé mèt in ti pé de sèl dési, in pé de sik, in ti pé piman. Pi tourn lot koté, la limièr déor. Hein, ou atak ali an apéritif, voilà. Ah ouais ? Bin voilà, ti apéro. Bien sûr, naturel an plis. San produi shimik, hein. Sa sé bien. Ou la vi sa ? Ah, moin, mi vèy bien, la. Ou vèy bien, la, hein ? Mi vèy bien, mi vèy bien. Mi sa kopié tout. Ah. Mi sa kopié tout, mark dan mon liv. Lé bon, la. Ah, parske ou néna in liv, alor ? Ah, mé ma fé inn. Ou la fé inn ? Ah, i fo mi fé inn osi. Ah bon ? Bin. Akoz lézot néna liv, amoin, apré, hein ? Moin osi fé in liv. De sèl ou de sèl, in instan, sa, hein ? Sos èg-dou. Ou la vi sa koman lé rapid, hein ? Tout de suite, tout de suite. Tout de suite, tout de suite. Alor, la gout lé shit ? Ah, lé bon. Ah oui. Du kou, mi manz, hein, parske la di, i pèrd pa rien. Pèrd pa rien. Donk, pou pa ke lé pat i kol, ou mèt in pé d'luil. In pé d'luil, ouais. Voilà. Tu vois ? Kan li la fine fé son pat lé fré, donk, pou pa i kol, li mèt in pé d'luil. Mé bon. Son pat lé fré. Son pat lé fré, la pat. Lé fré. La pat préparé. Lé pat de farine. La pat frèsh. Pat de farine, ouais. Pat de farine. kui konplé, la pat la, di pat lé fré. Nounours, ou osi suiv anou dan la kuizine avèk nout kozé la. Momon. An gro, pou ke le, voilà, rejénéré luil. Une tête d'oignon. Une tête d'oignon. Ou mèt dan luil. Voilà. É li rejénèr luil. É la, apré luil lé bon, ou pé réitiliz luil. Ou tir dolo, koi. Mé na dé zastis konmsa, non ? Sangala i tir de sèl, sangala i tir de sèl, la, i rejénèr de luil. I rejénèr de luil avèk lé zoignon. Ou kont in pé. La, avèk la po tout, in. Ouais, ouais, li kraz in kou, li bat in kou avèk son koupré, li larg dedan. É donk la, son luil, dolo, voilà. Li absorb dolo, li absorb tout lé mové, an fèt, la, sé konm si ou la fé lé zèf dan luil krevèt. Oui. Mé li, li rékipèr tout lodèr, lo gou la, lé zoignon. Sé pa dolo ke li rékipèr, sé tout le machin la. Anfin, sé sak mésyé Nounours i di amoin, in, li répèt, in. Donk, é apré, kan li anlèv, sé konm si ke luil lé vièrz, koi, lé... Donk, lé zoignon la, li donn in gou dan boush, li, défoi. Ou manz zoignon in pé kri la, out boush la i san lodèr, é li tir lodèr osi. Bin, li tir osi, konm koi. Donk, i di aou, lé zoignon la, di, sé sa la, sa dan mon WC, moin, omoin pa lodèr ditou. Bon, bin, di François, François, oubli pa ékri dan out liv, in. Lé bon, ma ékri zoignon. Ou ékri zoignon dan liv, in ? Lé bon, alor. OK, parske François la fé in liv. In ? Ah ouais ? Ouais. Va fèr in liv. In ? Sé in kayé, li la di, sa ékri tout zafèr dedan. In mémoir. Bin oui, son mémoir. In répèrtoir mémoir. Voilà, konmsa, kan ou rant dan la kuizine, li rouv in kou. Parske ou na lintansion rouv in afèr, ou, Madagascar mèm ? Non, rouv, sa rouv in port dan la kuizine. Sa rouv in port dan la kuizine. Eh, ou koné, François, i fo touzour rouv in port. Ah oui. Bin, néna moun i apèl amoin laba. Kosa ki fé ? Des tomates, alors, des tomates farcies à la chinoise. Tomates farcies à la chinoise. Alor, koman i fé ? Koman i fé sa ? Koman i fé sa ? Ou va fé koup an... Bin, mi koné pa. Moin, pou moin, si mi fé mon tomat farsi, mi koup, mi dépiot, mi anlèv tout. Parske ou di dépioté osi, ou donk, konm la, ou itiliz du vié fransé. Bin, ou mèm la di sa lot foi. Ah. Bin, alor, ou dépiot ali, nou anlèv tout, épi mi ranpli mon tomat. Mé aou, ou la fé in koup an troi. La, ou sa fé salad, non ? Ah. Tomat farsi. Tomat farsi. À la chinoise. Alé, nou koné tomat farsi konmsa. Non, de sèt fason-la, mi koné pa. Donk, mi suiv sa avèk bonpé d'atansion, la. É la, kosa ou fé avèk sa ? On fait une petite farce. Une petite farce. Farce de viande. Ah. On enlève la peau dessus. Oui, il faut toujours enlever la peau parce que, voilà, la peau, nou fé ot shoz avèk. Ah, graton la lé bon. Alor, kan i fé in fars, i fo pa mèt la po. Parske fo zamé mèt la po kan i fé la fars. Ouais, fo pa mèt. Voilà, pa. Mé ou pé fé graton avèk, graton pou lé po. Ou koné koman i anlèv la po mintnan dési la ? Ah, bin oui, amoin konm la, moin konm, Nounours sa mont amoin, ma la azout in ti téknik. Ouais. 2 minit, 2 minit é dmi, ma fine kui in ti volay. Ouais. La shèr, lo zo, koté, lo zo laba, la shèr isi. Ah. Bin, bin. La po, konm i di. Apré, nou romasèr normal. Apré, la, ou mèt la fars dedan. Ou fé la kuis antié. Ah. Konmsa, nou lavé fé lot foi. Sa, nou lavé fé la dernièr foi. Voilà. Mé la, zordi, nou fé pa sa, parske... Ou ma konpri, fo pa rékipèr, hop, bout maniok. La, li lé dir. Voilà, la pat i rès fèrm. Fo k'ou koup avèk in... La téknik, lé... Lé rodé, in ? Ah oui. Voilà. Mé la, i fo pa mèt sa tro vit parske bann demoun la di amoin mi tro vit. Non, ma mèt o ralanti, inkièt pa. Non, nou oblizé fé dousman, in. In, bin oui, mé la, ou lé plis o ralanti ke moin, la. Oui, mé madam i di amoin, eh, atann, mé lo tan ma trap mon, la, tro tar. La fini. Tro tar. É osi, dernièr foi la, dépiat la kuis, in ? Oui. In ? Nou la fé dé fritir a Maurice. Festin. Bin, d'ayèr, nou fé in ti koukou a fami Marcelino, Chaton. In. Emmanuel. Emmanuel, é sa fam, sa maman, é la fami konplé, koi. Voilà. In ti koukou azot. Voilà. Ah, parske avèk ou, zèt pa rien, in ? Ah, non, non. In. Té édiké konmsa, ou koné. Ah bon ? Avèk Nounours, sé mèm lo zo i manz. In, Nounours ? Ou fé fritir lo zo. Oui. Bin, parske talèr, ou té pa la, Nounours di mèm dé zèf é la kok li itiliz, in ? Ah bon ? Oui, pou lav son linz. Ah. Oui, parske... Ou koné, Aline, ke avèk la kok, lé zèf, i fé blanshi linz ? Non. Ou koné pa ? Moin mi koné pa. Fé bouyi, fé bouyi avèk. Mi aprann. Oui. Ah. Kan, la proshèn foi, zèt pi la kok dé zèf, hein. Amoin, mi kroi i fo fé rougay la kok dé zèf. Di amoin non, i mèt dan linz, fé blanshi linz. Oui, mé laba, ou la pa vi le rouva. Dan in pano limièr, té fé landui avèk la kok, avèk lé zone d'œuf. Lé zone, lé blan d'œuf. Lé blan d'œuf. Lé blan, oui. Voilà, hein, té fé béton lontan avèk sa. Ouais. Voilà. Hein ? Sé konm la Grande Muraille, la Grande Muraille. Grande Muraille de Chine osi, té fé avèk dé blan d'œuf osi, hein. Non, avèk le riz gluant. Ah, le riz gluant. On pran sa konm siman de baz. Ah, demoun i rès kouyon. Sé in bon lian, la. Oui, é gard konbien tan sa i égzis. Mintnan, i éséy bat in mir atèr. Inposib. Avèk le tan, ouais, li va, mé... Ouais, ouais. Shinoi i koné zafèr sa, solman, hein. Mé sé, ouais. In pé. Banna noré pa di, zot, hein, bann Shinoi, mé sé touzour bann étranzé, bann Ostralien, Kanadien, banna i èm bien fouy, fouy partou. La, in shèrshèr la arivé, la fé dé zanaliz, la di, bin, sé du riz gluant. Donk, zot lé oblizé di... Le mur fait en riz gluant, hein. Voilà. É pi le Non, sétadir mélanz avèk le sab, tousa. La pay, la pay de ri, tousa. Inkroiyab, hein ? Hein, é la, ou la vi, Nounours i zèt pa mèm le ti morso lo zo, li romèt la. Parske in instan, i sa itiliz ali dan in afèr, néna in bouyon, in soup, ou mi sé pa koi, mé li sa réitiliz sa, ouais. Ma di fé in bouyon pou moin, Claude. Hein, ma di fé in bouyon pou moin. Sa, lo zo la, ou sa, mon bouyon lo zo la. Bin, asou, la viann, momon, lo zo, moin. Sa lé bon. Bin, lès la viann pou moin, oh. Lé bon. É dan tan lontan, té fé la soup èk lo zo, hein ? Bin oui, bien sir. Apré la viann, hein, sé èk lo zo, té donn in bon gou. In karkas pork, in karkas bèf. Ouais. Anou, pa tro bèf, parske té manz pa bèf a lépok. Oui. Ankor krevèt osi, té fé la soup avèk. Oui, oui, le bouyon, apré, on anlèv la kok, mé le ji. Hein ? Parske le tic-tac, konm i di, sé pa dan la shèr, mé dan lanbalaz. Ah. Voilà, kok, krevèt, kamaron, langous. Sé dedan, sé pou sa bonpé i di, oh, kan i fé in kari kamaron, i fé avèk la kok. Ouais, lé méyèr. Ah oui. Néna in pé i di, oh non, i pèrd le tan, hein. Le gou lé dan la kok. Ah ouais, in bon kari kamaron, sé avèk kamaron, avèk la kok, hein. É dabor pou sa mèm, alor, kan moin té sava lékol shé lé frèr dan tan lontan, hein, bin, ouais, le dimansh soir la, nou té intèrn, nou. Donk, té i dor laba, dimansh soir, nout momon, nout papa i dépoz anou lékol. Ouais. É le dimansh soir, nou manz. É lé frèr té manz si in ti léstrad, si ou vé, banna té anlèr, in gran tab. É anou, nou té asiz dan la sal, nou té dan le réfèktoir. É le dimansh soir, nou té manz bouyon la kok langous. Si ou vé, lavé de ri, lavé bouyon, é la kok té pozé dsi solman. É lé frèr té manz langous solman, hein. Non, banna té in pé shinoi, pétèt. Ah oui. Eh, la patant aou rant frèr, ou... Non, moin la fui. Non, moin la fui. Mé, François, ou koné ki égzis sak i apèl la bistre. Sé sa, la bistre de homard, par égzanp, hein. Ouais, la bistre, sé tout la kok la, la mèt bouyir, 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 la fé in ji avèk, é se ji la, i mélanz in ti pé a tout lé sos, hein. Donk, bin oui, konm koi i itiliz tout, hein. Mèm la po la osi, sa i itiliz, i fé graton avèk. Sa mèm ot shoz. Ah. Ou fé la soup, la. Bin, la soup, la soup avèk la po dedan, la. La po, lo zo, lo rès, koi. Ou lé sir ou ankor manz la soup ? Non, la, ou lé sir ou gingn pa la po. Oui, mé i vé la soup, moin. I fé pa pèr, ou ? Non, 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 i fé pa pèr, moin, mi vé la soup. Lé zo, la po, lé bon ? Non, lé zo, la po. Moin, konmsa, ma gingn in pé lo zo, la po, parske... T'inquiète pas, na mèt in pé brèd dedan. Lé bon, OK, alor. Hein, regard la. Sa, sé siav, hein. La, ouais, sé sa, la, li, in ti pé siav dedan. Alors, je voudrais le robot. Le robot, là. Le robot, comme la chaîne a servi. Ou néna in robot isi ? In robot, moud la viann ? Hein. Mé le robot i marsh pi, mésyé Nounours, lé kasé. Atann, mé li mèm sa fé le robot, la. Ah, li mèm sa fé le robot. Ah, ou an plis sa kas sa. Ah, moin la kas sa, kosa moin la fé pou kas sa, moin ? Ah, tèlman, ou la di ou répa, ou la kasé. Ah bon ? Oui. Koman ou fé ? Ou la lav dési dolo. Non, ali, kan li répa la, li répa sa tèlman avèk la raz ke li la kas laparèy. Eh, ah. Sa donn télé, té. Ah, bon, ou la kasé. Ou koné ma kas in aparèy. Bon, ou la kasé, ou la kasé. Olié batay èk kalou èk pilon, koméla i batay èk robo. Voilà. Sé modèrn. Bah oui. Donk la, voilà, kaz robo. Ah, ouais, tu fais la robo, voilà. Bon, la pi robo, mé voilà kosa li fé avèk. Alo robo. Alo robo. Ben voilà. Ah, sé dé graton, hein. Sé dé graton. Graton. Alors, Moustapha, tu savais qu'on faisait des gratons de peau de poulet ? Non, je savais qu'avec le porc, en tant que musulman, je savais. Ouais, mais pas là maintenant. T'es le seul musulman qui sait manger des gratons. Avec, en poulet. Graton au poulet, hein. Ouais, ça serait bien. Aujourd'hui, on savait que tu venais, donc c'est poisson et poulet. Ok, ben c'est parfait. Voilà. Ah, mon bouillon, ça va alors ? Bouillon, là. On aura bouillon. Ouais. Là-bas, c'est de l'eau avec les os dedans. On va faire un bouillon. Là, il a rajouté un petit peu de sauce de poisson dedans. Sauce de poisson. Oui. Dans les gratons de poulet. Gratons de poulet. La peau. La peau. Ouais. Ben. Ça va, tu suis bien ? Ah, moin, mi suiv tout, avec beaucoup d'attention. Ah, parske mi kroi, mi sa, apré, moin sa fé shinoi. Ah. Ah, moin sa fé shinoi. Ah, bon, alors. Ah, moin na pa tardé kozé shinoi. I san ali la, hein, lo graton, hein ? Mé lé gars, li la pa bezoin kontrolé, li san lo graton, li la, lé bon, hein. Ben, a lodèr. A lodèr. A lodèr, i koné, bon. Hein. Sa, li fé son travay. Mé bon, alor, nou va alé, alor. Ah, di Kara i komans shanté. Kara i komans shanté. I fo le tapé in pé pou ke sa... Ouais. La, ou fé malay, la, hein ? Ah, i kriy pa, la. I kriy pi, li, la. Ouais. Ah, li gingn son dor, li, la. Poud de maniok, siav é poiv. Voilà. Sé tou, hein ? Oui. Voilà. Des trucs de poulet. Et du poulet. Sa, sé ashé. Dézossé. Dézossé, ashé. É laba, moulu. Isi, sé moulu. Moulu. Moulu, koman ou moulu ? Solman, ou koup tro pti. Non, sa, sé, moin, j'aime pas trop la machine, donc c'est très moulu. Avec le coupe, oui. Ah, d'accord. Moi, j'ai un copain, moi. Hein ? Il s'appelle comme ça. Très moulu. Très moulu. Moi, je connais la Mouli. La Mouli. Et toujours pareil là-dedans, hein, poud de maniok, poiv é siav, hein. Sa, kosa sa i fé avèk sa, la ? Ti poulé kroustiyan. In ti poulé kroustiyan. Ben. É la, li la di konmsa, li di, la, alé ashté 4 éro zoignon vèr. Alors qu'on est dans le jardin fleuri de Monsieur Coindin. Mé la, hein ? Sé 5 éro, hein. Néna mèm pou 5 éro, non ? Ah ouais, 10 euros, oui. Ah, pou 10 éro, la ? Sé pa 15 mèm. Les clips sous la pluie. Les clips sous la pluie. Les clips, sé koman, sé cool. Non, le bon Dieu, il veut protéger les enfants créoles. C'est pour ça qu'il a envoyé les nuages. Oui. Il a envoyé les nuages, comme ça, les enfants, ils vont pas regarder, pour ne pas abîmer leurs yeux. Voilà. É nou, nou koup sa trè gro, la, konmsa, hein ? Oui, sa pass, sa fé in ot truk avèk. Ah, sa, sé ankor avèk ot shoz, sa, le truk, hein. É la, pli fin. Sa, sé in ot ankor. Sé kan i fé la fars, hein, i mèt dedan. La, sé le kroustiyan de poulé, alor, hein ? Non, sa, sé poulé fri. Poulé fri ? Poulé fri, ashé, la. Ah, dakor. Apré, nou fé dé frit avèk. Té, mé lé inprésionan koman zot tout lé dèrièr marmit, ah, non, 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 hein. Mé sé inprésionan koman i fé. É, la, la pli i tonm la, bann kafrine laba la, rès pa tro, ni la. Rès pa tro atèr la, la pli i komans tonbé la. Apré, zot i pèrd zot sové, ben, voilà, non, mé lé pa bon. Ala, koz aou. Alé, koz aou. Mais tu essaies de le dissocier ou tu le laisses comme ça en bloc, là ? Et donc, après, il va se détacher. Karéman. Sa, sé son dada. Non. Son dada. Nounours, sé dedan ? Oui. Ah. Ouais. Kan nou rogard ali, nou lé inprésioné parske nou lé parèy bann ti toutou la, nou suiv ali, nou kour dèrièr, nou éséy konprann kosa pou fé. Tout d'in kou, li di, oh, sa pou fé frit, lot sé pou fritir, sa sé pou sa, ben, èl di, sa fé 24 pla. Ben, nou oblizé suiv ali, kour dèrièr, sinon sa, zamé nou suiv pa. Ben, la proshèn foi, nou marsh avèk in stilo, in papié. É aou ki koz paké la. Ben, li la di, ben, kosa i ariv zordi, ou vé pa film ali, ou vé rienk kozé ou koi ? Mé film ali, ben, arèt kozé, film ali, koman ou vé domoun i koné son kuizine, koman ou vé domoun i suiv ? Mé la, ou sa batay avèk moin la, la, parske mi gingn pa film ali. Ben, mi oblizé batay avèk ou, parske ou gingn pa koz pli for ke moin zordi. Ou koné poukoi ? Parske ou la pa la voi. Atann, ou va oir si kafrine gingn pa koz for. Ben, fo atann dé, troi zour. Atann, ou va oir. Hein ? Fo atann dé, troi zour. Atann lé clips. Hein ? Ben. Kan lé fé aou di pa rien. Non, non, la, la fine moy lé clips, sa. La pou fé dézord, la. Kalm ali, la. Hein, de tout fason, li la voi, la. Li gingn pi kozé, la. É koz in ti kou, la. Maladi konmsa. Hein ? Alor, le matin, kan ou lèv pou alé travay, ou la pa la voi. Apré, kan i ariv dan la zourné, la, ou na la voi. Voilà. Kan pou Christmas, ou na la voi. Voilà, maladi konmsa. Pour suivre la cuisine de Monsieur Nounours, il faut courir derrière, il faut suivre. La di Nounours. Voilà, il veut pas me dire Monsieur Nounours. Voilà, de Nounours, il faut courir derrière. Pourquoi ? Parce que Monsieur Nounours, il aime fé in pakèt truk an mèm tan. Donk, di an mèm tan, di fo ke 24 heures sur 24, ou lé la a rogardé, é sinon, ou rat dé truk. Eh, ah ouais ? Mé ou pa di ali, ou pa di Jean-Claude, li di aou gran matin, ou pa la voi, la. La, ou la pran siro la talèr la. Bin, ma pran mon siro, bin, délèy in pé la gorz. Bin, ma la vi, ma la vi. Hein, é la, nou la lé zoignon, lay. I anlèv pa la po zoignon, la ? Non, i mèt avèk. I mèt avèk. I mèt avèk ? Ou la vi sa, mésyé Moustapha ? Zoignon, la po i tien pa. Ou la lav ali omoin ou pa ? Non, lé garanti. Avèk osi ? É lavé sa. Lé zoignon, sé in antiseptik. Pa bezoin lavé, trapé, manzé, sé bon. Ah bon ? Oui. I réjénèr luil osi, hein. Ah oui, i réjénèr luil osi, parske talèr, ou la pa vi, nou la réjénèr luil avèk in zoignon. Dakor, fine fé in fritir. Ouais. Luil lé in pé sal. Ouais. Ou pran in zoignon, tap in kou dsi, ou ékraz in pé, ou mèt dan luil, i anlèv tout larièr-gou ki lété rèsté dan luil. Ah bon, dakor. Mé koman, sé zoignon ki absorb sa ? Sé zoignon ki absorb. Mé i fo zèt zoignon apré. Apré, ou zèt zoignon apré. Ah, dakor. Voilà. Lo kalou, hein, sé sa, hein ? Voilà. Pilon, kalou. Pilon é kalou, la. Calix, mintnan, ou koné ankor sé koi lo pilon, lo kalou ? Té, la, ou mèt amoin, moin té Sin-Lwi, bann marmay stad la, di amoin fé in ti koko. Ouais. La di, sé koi lo pilon, sé koi lo kalou ? Mi di azot, té, amoin, si ma fini, moin la anbrouyé, moin, mi koné pi kèl lo kalou, kèl lo pilon. Ouais. Ébin, mi di pi, mi koz pi la dsi, moin. Koz pi. Fé pi déba, ti. Pi rien, donk. Bin, lès demoun di. Pilon, kalou, kalou, pilon, lé dé marsh avèk, fini sa. Voilà. Qu'est-ce que tu me disais ? Ah ben, tu vois, il a enlevé la peau des, il rigolait avant, hein. Ah ouais. Il a enlevé la peau des oignons, il fait des, tout est professionnel. Sa sé lo bouyon la, hein ? Ouais. Donk lo bouyon, lé bon. I va alé la. Ouais. Ici, c'est parti pour l'autre poulet. Ça, c'est de l'huile, hein ? De l'huile, ouais. Ouais. C'est pas de l'eau, hein ? Fabrication maison, hein. Fabrication maison. De l'huile fabrication maison. Oui. Tu mets de l'huile dans le feu. Ah, lé bon, épi sa i donn in bon odèr. Ouais. Shant in morso, moin, té, s'il vous plaît. Le soleil a rendez-vous avec la lune, et la lune n'est pas là, et le soleil attend. C'est ça ? É sa, ou koné ? Bah, c'est ce que ou la di, non ? Mais c'est sa chanson, ça. Ah, moin osi, mi koné rienk sa mèm, moin. Bah ouais. Ouais. Mais les clips, là, pourquoi arriver ? Attends, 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 je vais voir mon producteur. Parce qu'on a un producteur, ah, bien sûr, en latin, comment on dit producteur ? Mi koné pa, moin di. Product. Product. Est-ce que tu savais la chanson du soleil et la lune, monsieur Mustapha ? Charles Trenet. Ça doit, ouais, voilà, ça doit être la chanson française. Mais excusez-moi, moi, je suis un spécialiste dans la chanson créole. Ben, moi, pareil. Moi, pareil. Sa, sé Jean-Claude, sa, dopi talèr la pou shant sa. Ouais. Donk, li arèt pa dopi talèr la, li tourn otour de nou. Le solèy na randévou èk la lune, la lune na randévou èk le solèy. Donk, du coup, voilà. Ouais, ouais, ouais. É la, li tourn otour de nou, la, konmsi. Non, parce que, en fait, je vais faire un alignement parce qu'il y a le soleil à l'arrière, là-bas, avec le spot là-bas, hein. Et là, hop. Non, non, mais on fait une éclipse, là. Hein ? Voilà, là, j'ai une éclipse, un vrai. Hein ? Et là, ah, il y a le soleil qui a réapparu. Ah, d'accord. Ah, ah, ah. Malin, hein ? Non, c'est pas malin, il t'a fait un compliment, hein. Ah, c'est un compliment. Et le soleil. C'est bien. Je m'étouffe, là. Tu connais pas le son ? Tu connais pas la chanson ? Tu es mon soleil. Ben, tu es mon soleil. Mais la, la, la. Ah, c'est Lio, ça, non ? Ben oui. C'est ce qu'on appelle l'alignement des planètes. Voilà. Oui, exactement. Donc, faut faire un vœu. Et c'est tellement extraordinaire que la pluie tombe. Le vœu, j'espère que... Non, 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 les éclipses, c'est nous. C'est nous, les éclipses ? Ah, nous, les éclipses aujourd'hui. Voilà. Ah bon ? Oui. Zot i kash koi ? Nou ? Voilà. Ma touzour di, in fanm na touzour in zafèr. Non, nou kash pa, nou. É kash in zafèr. Touzour in pakèt zafèr. Atann, atann, atann. Si in fanm néna touzour in zafèr pou kashé, bin, bann bonom la, i pé di amoin in kou kosa zot i kash, hein ? Le bonom, sé le solèy. Hein ? É li pé pa kashé, bin, nou, nou oblizé kashé. Parske mèm kan ou kash, ou voi touzour la luèr dèrièr. Non, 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 mé anou lé réyon, alor. Si fanm néna in zafèr pou kashé, bin, bonom, mi vé pa oir. Ah. Mi vé pa antann. Ah bon ? Non. Mi vé pa kroir. Moin, mi vé in afèr. Non. Tu vois une femme là, toujours dernier mot. Ah. Non, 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 non. Oh. Non, non, dis non, eh, pas, non, non. Mais Benjamin a fait une chanson comme ça. Ah, Benjamin. Oh, lavé avèk fanm la, lé dir. Oh, lavé avèk sa fanm la, lé tro dir. Sak mi di lé pa bon mèm. Sak mi fé lé pa bon mèm. Sak mi di lé pa... Ah bon ? Tu veux pas me produire ? Je chante bien, non ? Mé, eh, la pa anpèsh Benjam, mèm si la vi èk fanm la lé dir, li viv èk fanm la, hein ? Oui, mé sé sa, mé... Parske, ouais, si ou viv pa avèk fanm la, mèm si la vi lé dir la, alé viv tousèl, ou va oir si la vi pa pli dir. Non, non, mais on le sait, on le sait. Ah, d'accord. On est fait les uns pour les autres. Voilà. Hein ? On est, comme monsieur Coindin dit, in solidum. Oui. C'est ça ? Kaloupilon. Mais malheureusement, on est fait aussi pour être les uns sur les autres. Les uns sur les autres ? Ben oui, pourquoi ? Parce que quand on est les uns sur les autres, là, hein, on est dans ce qu'on appelle une promiscuité organisée. Donc, cette promiscuité organisée, é poukosa ou di pa in mo pli kréol ? Sé pa moin kosa promiskuité la, nou konpran pa sa, nou. Ben, Moustapha est là, je parle un peu français. Non, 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 non. Moustapha t'a dit, lui, c'est purement créole. Créole. Donc, pourquoi ou koz pa in mo kréol ? Nou konpran pa. Mais promiscuité, ça veut dire qu'il y a beaucoup de monde ensemble. Ah bon ? À partir de deux, c'est beaucoup de monde. Hein, ben, oui. Poukosa ou di promiskuité ? C'est pas à partir de deux, mettre un S. Ben, di néna in paké, di pa néna in paké, alor. Promiskuité. Eh, azot la, mi sava oir Nounours, moin. Vo mié, vo mié. Mi sava oir Nounours. Nounours, kosa ou fé la ? Un petit poulet croustillant. Un petit poulet croustillant ? Vite fait, bien fait, voilà. Ah, ou la mèt in ti pé dan la farine avan. Une manière. Voilà. Une manière. Donk, fé dan marmit. Ben. Méyèr, le goût, le goût. Tank lé pa dan la kaz patèl. Ah, la di pa kaz patèl, la, pas koin la. Sa sé tomat farsi oubien tomat griyé, oubien tomat frit ? Tomat farsi à la chinoise. Tomat farsi à la chinoise. Et donc là, c'est les tomates qui sont seulement braisées. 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 Hein ? Voilà. Sé sa, ou rajout sa ? La poud maniok. Voilà pourquoi i sèrv anou le bouillon. On met jamais de l'eau. Un petit peu de bouillon. Pou relèv le gou, koi. Atann, mé lé zoignon, tomat farsi, hein ? Il a mis quoi, là ? Ah. C'est pas farci. Si c'est farci, il faut qu'il y ait le truc comme ça, là. Voilà, voilà, non, c'est les, exactement. Comment tu appelles ça ? Tomat farsi à la chinoise. Tomat farsi à la chinoise. À la chinoise. Ah, à la chinoise, tout passe. Ah ben, tu mets à la chinoise à la fin, après, tout passe. Té, Moustapha, ou zir osi, donk. Hein ? Koman sa sé fé in Marokin konm ou i zir ? Non, moi, quand j'ai dit, c'est vrai que les injures chez vous, oui, pour moi, il y a des trucs que je suis derrière toi parce que la lumière est meilleure. Quand j'ai dit c'est super, j'ai dit, Totosh tananan. Pour moi, j'ai dit un truc grandiose. Ah ouais, comme les Français diraient putain. Non. Comme ils diraient, à nous dit, bon Dieu Seigneur. Non, quand c'est un truc bon, un truc comme ça, je sors toujours totosh tananan. Ah bon. À chaque fois, ma femme me reprend, elle me dit, mais c'est une injure. Mais je dis, pour moi, c'est une exclamation de bonheur. Ah, d'accord, alors. Voilà. Là, c'est tomate avec oignon, hein ? Ouais. Ça, c'est pour faire quoi ? Ça, c'est gredou. Hein ? Ça, c'est gredou. Ça, c'est gredou, hein ? Ouh là là, tout ça. Ça, c'est, Moustapha, c'est pas une confiture, hein, qu'il va faire, hein. Ouais, mais il fait flamber, donc c'est moins grave. Vinaigre. Vinaigre blanc. Ah oui, mais tu mets pas mal, hein ? Non, mais c'est ça, aigre doux. Ah, aigre doux. Sé sa, sé aigre doux, hein ? Alors, ah, sa, sé aigre doux. Kosa ou la mèt ladan, mésyé Nounours, pou fé la sos la ? Zoignon, tomat, lay, de sik, vinèg, ouais, de lo, é bouyi tout avèk. Oui. Apré, dèrnié minit, ou épési avèk la poud maniok. Ou épési avèk, voilà. Donk la, ou na in bone sos aigre doux, hein ? Voilà. É tout le moun la parti gard Éclipse. Hein ? Ben oui. Alors, i voi bien ? Nou tout la parti voir Éclipse. Moin la vi. Ou la vi ? Moin lé kontan. Mé not 250 an, mé pi la, voilà, voilà, ou atann pi 250 an. Mé ouais, kou Calix, sa va. Oh, Calix, ou alé ? Ah ouais, Éclipse, sa pou drib amoin, la. Drib aou ? Ben, drib amoin. Na nuaz dovan, pétèt, hein ? Pa li, non, non, na nuaz pétèt, mé li... Non, lé nuaz, ou voi pa li, hein ? Ben, ah, ou voi pa rien. Oui. Ou gard anlèr, la ? Ouais, fo gard anlèr. Ah. É moin, mi gard aou, mi gard pa li, hein. Sé sa lo ti bout la. Ouais. Ou voi li, la ? É la, ouais. É la, si ou di ou rogard san linèt, i bèz aou. É oui, parèy. Ouais. Fo pa, i fo pa. Oui, fo. Mé bon. Ouais, sé bien. É dir ke linèt la, la, Aline, ramas linèt la, la, dan 250 an, pétèt ou va itiliz ali. Ah, mi koné pa, mé bon, bien sir, ou va dan lo... Ça fait des flûtes de poisson. Un titre. Des flûtes de poisson. 6 mois que je m'y cours après. Ah ouais. Qu'est-ce que j'ai fait ? Je lui dis que ça, arrête. Non, poisson, poisson. On redéfinit ça. Sauce de poisson, hein. Voilà, tu as donné la bonne réponse. Et c'est aigu. Poudre de manioc. Un truc. Moi, toujours cette base-là, hein. Donc là, ou sa fé koi, in soup ? Sauté. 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 Fé revenir le... Sauté mine. Sauté mine. Donk la, dé brèd, dé karot, lé morso de poulé k'nou la vu talèr, in. Lé shanpignon. Mé di ali kan mèm, pou lé vann 4 ou 7, sé pa la pèn, in. I nou prézant troi ou kat, sé bon. Ah oui, mé la, ou la vu le nonb de pla k'i fé ? Non, non, sa, la, i fo k'ou arèt, la. Sé pa fini, in ? Sinon, lé klip, i va pasé. Non, vréman, zordi, nou la pri in ti pé de tan parske i falé prépar lé pat. Ah ouais, sé lé pat, in, nou la pri du tan. Sé sa, la pran in ti pé plis de tan. Sinon, nou fine ariv Saint-Louis, la, non ? Ah, nou fé ariv. Non, non, mé je rigole, hein, frère, quand je dis pour les 24. É talèr, nou va konté, in, le nonb de pla. Non, nou la pa bezoin de konté. Pa bezoin. Ah non, quand on aime, on compte pas. Non. É la, sé bon, sé lé frit de poison. Ah ouais. Sé kui. Alor, je suis en train d'étudier un truc là, pour que, après, là, ça va faire des petits trous là, comme ça, au-dessous, comme ça, quand ça cuit, c'est comme... Ça siffle. Ouais, je suis en train d'étudier ça, là. Ah, d'accord. Oh, pou étudié sa, la. Il y a des petits marques, hein, tu vois. Ouais, d'accord. Par exemple, je coupe des rondelles, non, couper des rondelles d'oignons verts, coller avec la chair et puis rouler. Quand il sort, c'est cuit. Voilà. É la, Nounours osi sa fé dé krevèt kroustiyan avèk sa. La, sé koi ? Potaz ? De mine. De mine. Donk, kosa ou la mèt ladan ? Siav, zoignon vèr. Siav, zoignon vèr. Du poiv. In ti pé de poiv. Oui. Voilà. Un peu de poulet qui est déjà cuit, hein. Oui, le ti pé de poulé talèr, la. Voilà. Voilà. Ah, sa pou Jean-Claude, sa ? Pou Jean-Claude, Calix ? Pou nou tout, non ? Non, Jean-Claude, na gout, lès tout pou li. Ah, na gout èk li. Na gout èk li. Na gout èk li. Na gout èk li. Na lès ali manzé, mé... Voilà, na gout èk li. Ou fé in pé wantan. Un peu, non ? Regarde la viande. Sa, pran la viann. Tu tournes une fois, deux fois, hop. Un petit peu de la chair à côté, tu tournes, et voilà. Ah, konmsa, tout sinpleman. Ah, dakor. Ah, sé sa ke nou voi la. Regard in ti pé Calix, koman li fé la. Ah, non, non. Tu prends, hein, tu prends un peu. Ah, ou mèm mon profésèr d'atelié, nou osi. Bin. Hein, une fois, deux fois. Oui. On a un peu ça là. Oui. Avec là. La colle. Ou tourn. Colle. D'accord ? Voilà, tout simplement. Ou fé in rob. Ça s'appelle wantan. Hein ? Wantan. É la, bin osi, shinoi, voilà. Bin, ou koné bien, mi èm bien éséy in ti pé tout, hein. Alor. Kan ou gingn fé wantan, non ? Bin, éséy, na oir si gingn in ti pé, pa bonpé. Oui. La. La. Ah, i fo tourné an mèm tan. Tourn avèk le kouto. Ah, tourn avèk le kouto. Remont ali. Bin, je suis gaucher. Remont ali. Voilà, mèt, voilà, an lèr. Non, remont ali. Konmsa ? Tro de farce. Tro ? Fo pa mèt bonpé. Mèt pa in ta ladan. Ti, mé fo pa èt gourman, mèt pa in ta ladan. Non, regard bien koman li fé tout dan le jès. Pourtan pa gourman, ou lé la. Non, mé avèk lé zié, oui. Une fois, deux fois. Toc. Poz dési. In ti pé isi, in ti pé isi. Trapé. Tourné. Voilà. É voilà mon wantan. Wantan. Mon Dié, gard pa tro kosa i resanm, mé bon. Mon wantan. Non, lé bon. Eh, koman, wantan ? Wantan. Koman wantan ? Sa, sé pou le bouyon, sa ? Ah, ladan, néna dé krevèt, néna... Potaz, potaz. Potaz, oui, excuse-moi, Calix, non, mé ouais, oblizé mèt in pé a lot. Dépasé. Dopi ou sa Madagascar, Maurice la, ou konm Morisien, konm Malgash, parl in pé, hein. Lé bon. Mi vien in ti pé par isi parske la, ou néna in gro, ah, dakor, dakor, in gro solèy dèrièr ou la, hein. Léklips, léklips dèrièr moin, li suiv amoin la. Bin, voilà. Bin, bouyon alor, hein. In bouyon, bouyon. In bouyon, hein. Shinoi i di sa bouyon, oui. Sé lé gayar sa, hein. Ah. Té, le soir, la, konm i fé fré, la, ou manz inn konmsa, ou dor tout suit, non ? É la, sé koi ? Ah, sa, sé potaz mine wantan. Potaz mine wantan. É sa, sé le bouyon. Eh bin, di don. Ah, mé mi manzré bien sa, moin. Hein ? Ah, sa lé bon, sa, le soir, la. An plis, kan i fé froi konmsa, la. Ouais, ouais, ouais. Sa lé bon. Alor, sa, sé wantan ke lé fini. Sa wantan lé fini, sa mèt dan in afèr, mi koné pa. Nounours ? Hein ? Donn koi la, sa, o bouyon ? Tomat. Ah, sa mèt dé ti bout tomat. Ah, i fé son ti garnitir. Bin, garnitir, i apèl sa. Ok. Koné Malbar i èm garnitir, mé Shinoi osi i èm garnitir. Shinoi osi i èm bien son ti dékor. Ah, ou voi pa li la, hein. Ah la, i rolèv, lé zoli pou lé zié. Lé bon ? Alé, alé, kouv. Lé bon. Kouvèrtir. Alé. É la, ou sa fé koi la, Nounours ? Mézami, sa fé troi kalité la. Troi koi ? Troi kalité. Troi kalité ? Poison, poison èg-dou. Oui. Poison soté. É poison o dé bonèr. É poison o dé bonèr. Alor, sé koi lo poison o dé bonèr ? Sé in ot vèrsion. Na du bonèr ladan, hein. Ah, ben oui, d'où le mot, hein. Ah ouais. Sé sa. In morso poison é in morso de krevèt. Voilà. Ah, dakor, sé sa lo poison dé bonèr. Poison é krevèt. I mank in bonèr ladan, non ? Ah. Calix, ou koné sa, ou ? Non. Poison dé bonèr. Non. Poison krevèt. Poison krevèt, mi koné kari troi kouzin, ou koné sa, kari troi kouzin ? Kosa i lé ? Tay Lamé, Valié Amé, Gran Boi, Patizé, Domino, i di amoin. Ou mèt la mori, sounouk, zaran. Sa troi kouzin. Ah, sa troi kouzin, alor. Ouais. Ah, dakor. Apré la, di amoin kari troi frèr, di amoin boukané, sosis. Ouais. Lot ma oublié, hein, zot i va dir amoin. Pétèt zandouy. Pétèt. Ben, troi frèr, troi kouzin. É isi, néna é la, dé bonèr ou troi bonèr. Moin, mi trouv lé pa tro bonèr, moin. Poison é krevèt. Non, nou lé tar, nou la, non ? In pé tar, nou la, non ? In pé tar. Pa bonèr. Ah, pa bonèr. Atann, léklips nou voi pa parske nou lé a Saint-André isi. É la, léklips, oh, té i fé noir, regard. Le tan lé kouvèr. Non, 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 i fé, non, non, sé la nuit. Non, non, le tan lé kouvèr. Mé il est 2 heures de l'après-midi. Atann, é regard koman lé kouvèr déor la, sé vréman, i fé nuit la. Regard, on diré sé le soir à 6 heures. Eh, le bon Dieu kréol, i protèz kréol, lé zanfan kréol. Ah. Eh, atann. Eh ben voilà, il y a le poisson déjà là-dedans. I mèt dan le poison, Nounours, hein ? Mais pourquoi tu... É sa, sé pou fé nout pla, sa, la. Brézé de poison. Brézé de poison. Brézé de poison. Ben, moin, mi di in afèr, la lé bézé, la, astèr. Na tro pou manzé. Ouais. É rom, rom. Sé rom, sa ? Rom shinoi. Sa, sé in rom shinoi, sa. Regard sa, koman i boi sa. T'as vu ? Rom i ranpli le vèr konmsa ? Oui, ouais. Sé du Schweppes. Arèt, ah, oh là. In vié routié, la, voilà. Alé, fo boir lalkol, boir pa lalkol ditou. Moin, mi lé mor. É la, sé pou farsir lé tomat, hein. Ouais. Ah, donk, son tomat farsi, lé pa fini. Lé pa fini. Voilà. Voilà. Koman ou di sa, toi ? La, néna fé la fas, la. Néna fé la fas. Mélanzé avèk lé shanpignon, oui, la zorèy de shat. Oui. Voilà. É la, li anmèn sa dan son... En tant que caméraman supplémentaire. Dan le, la... Sa, sé in soté mine royal, sa, hein. Na bonpé de shoz dedan, hein. Kosa la ariv azot, hein ? Ah. Hein ? La fimé, pa plézir, mi kash atèr, François. Kréol konm la, i èm la kuizine o fé d'boi, mé san la fimé. San la fimé. Ah, la fimé, pou sa. Ouais. É la siav, épi sos de poison, té mi ladan, hein ? Ouais. É la, in ti pé de poiv, hein ? J'aime bien l'accent du style. Dommage. Il est 14 heures. Lé 14 heures, é kan nou rogard le tan déor, nou na linprésion ke nou lé a 17 heures. Ouais, ouais. Parske i fé noir, la, prèsk, hein. Rogard sa, anfin. Sa gard, la di in kou, moin la. Oh, té na dé nuaz, té, nou lé pa gaté isi a Saint-André, hein. Ah non, dé nuaz, pa tout. Hein, mi sa sort isi, mi sa abit in pé dan l'ouest, moin. Alé. Hein. Dan le sud mèm. Dan le sud osi, hein. Oui. Isi, la vi, la pli i tonm tou lé zour. Eh oui. Eh oui, eh oui. Sa, sé lé wantan. Tout fé mézon, hein. Wantan mézon. Ouais. Hein, sa, potaz. Sa, sé an potaz. An potaz, hein. Wantan mine. Alors, je vais prendre... I drès la tab pou mèt tout lé pla de Nounours sur la tab. Mé kom nou lé 2h30 de l'après-midi, ke léklips lé la é ke i komans a fé nuit, i fodré, erèzman, nou na la limièr, hein ? Ah, la limièr lé bon, non ? Ah ouais ? Ben. Ouais, oui, bien dan la limièr, la, hein ? La nuit i pé tonbé, la, nou lé trankil. La nuit i tonm dopi kan ? Mé si li fé mal ali, la nuit. Bin, si li tonm, nou ramas pa, nou. Voilà, la nuit, i pé tonbé. Si li fé tonbé, lès ali tonbé, parske apré, ou relèv ali. Voilà. Ah, ouais, ouais. Sa mèm, koi. Eh bin, konmsa, ouais, Nounours. Ah ouais, Nounours, sa arèt film Nounours. Nounours, té. Je me coin d'un. Nounours, sé koi sa, hein ? Sé koi ? In ti soté poison. Soté ? Ah, soté de poison. Calix, hein ? Au bonheur, au bonheur. Ouais. La, le bonheur, zanana. Zanana i apèl bonheur osi, sa. Ah bon ? Ouais. Soté de poison, voilà. Pata, hein ? Ah, alors, bonheur. Je vais t'en... É tourné la dan bouyon. Soup wantan, hein ? Regarde. Ah. É na wantan frit é wantan soup. Koman i di sa, wantan ? Wantan. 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 Wantan, atansion. Et ça, c'est tout ce qu'il faut pour le poisson de bonheur, hein ? Ananas, ananas, tomate, zorèy de shat, konkonm. Konkonm. Dakor ? Ouais. É avan de soté, hein ? Ah ouais. Mé li lé dou, parske néna zanana dedan. Fini la sos vit. Ah, dakor. Dakor ? La sos ke t'as fait la première fois. Ah non, je refais un autre. Et là, on mélange. Voilà, quand on dit aux deux bonheurs, c'est quoi ? Ah. Il y a un morceau de crevette et un morceau de poisson. Ah, d'accord. Et ça, ça s'appelle deux bonheurs. D'accord ? Eh ben voilà, on a beaucoup de choses sur la table, là, astèr. Ouais. Hein ? Eh, li la di 24, la. Hein ? Il est pas fini encore, hein ? Mé fo li arèt in kou, non ? Sans compter, li di Nounours arèt ou ? Mé fo li arèt de... Dopi talèr, li fé mèm, li fabrik mèm. Non, mais je pense qu'avec les apéros, là, il a dépassé les 24. Il a dépassé les 24. Ah ouais, ouais. Mais t'as pas filmé les apéros là qu'on a pris là. Ben non, pas encore. Ben, il y a trop. Oui, parce qu'il y avait encore un plat à mettre. Ben, vous avez tout bouffé. On a commencé à bouffer, oui. Déjà. Oui. Néna in ot bonèr i ariv. In ot bonèr, regard lot bonèr laba. In ot bonèr i ariv. Laba. La, sa i ariv la. Fé in ti plas pou li, non ? Ouais, on va faire une petite place là, non ? Mon frère. Brézé de poisson. Brézé de poisson, celle-là. Voilà. Mon frère, c'est très bon. T'as mangé une flûte ? Ah ouais, ouais. C'est bon ? Ah, c'est très bon. Ah, ce mec-là, c'est un génie, hein. Ah. Ah, il faut qu'il vienne chez moi. T'as vu en si peu de temps combien de plats il a fait ? Incroyable. Incroyable, hein ? Hein, Calix ? Ah. Nounours, in zour nou la fé in batèm nout dé li. Ali 75 % travay, amoin 25 %. Solman 25 %, moin té pli fatigé. Ah bon ? Ah, i donn, i donn. I donn, li, hein ? Nèf pla, 24. Ah oui. Soupe de wantan avec un peu de pâtes fraîches que Monsieur Nounours a fait. Ici, c'est braisé de poisson avec des petits légumes. Ici, c'est... C'est le meilleur après ma maman. C'est quoi encore ? Poisson aux deux bonheurs. Poisson aux deux bonheurs. Sauté de poisson aux deux bonheurs. Ici, c'est farci à la chinoise. Ici, c'est les flûtes de poisson. Croustillant de poulet. Croustillant de crevettes. Et des nouilles. Des nouilles à la chinoise. Ah, et sauté mine à la chinoise, sa mèm. Alors, nou la gingn koi, 15 sur 20 ? Ah, ou la gingn in bone not. Tout sa, sé ou la fé ? Tout sa, sé moin la fé avèk Mésyé Nounours. Mé moin, solman, la min la rès dan pos tout la zourné, hein. Konmsa. Voilà. Bon, konm koi ke mèm la min dan pos, ou travay ? Ben, avèk la boush, i gingn, té. Eh, ma bien di sa, oui, la min i itiliz pa, mé la boush i gingn. La boush. Ben, avèk la boush, ou èd la pèrsone, ou ankouraz ali. Mé bon. Voilà. Ben, èl la pa fé rienk pou sa mèm, la boush, non ? La boush i di in ta zafèr, dan la, i koz, i blag, i di sak lé bon, sak lé pa bon. Voilà. I manz, i boi, tout. Ah, imazine. Hein ? Imazine in pé. Dakor. Imazine in fanm san boush. Imazine in boug san boush, kosa i resanm. Sé le bonèr, té. Non, mé in boug san boush, kosa li resanm ? Imazine aou. Eh, mi koup, moin. Mieux vaut même pas savoir. Mi koup, mi koup, mi koup. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.